Amen. Amen. Ndibuyisa izinto amen. Mangingandiba straight kumba esingawo amen. Last week apho besinethuba elihle ebukhoneni bukaThixo sithetha ngento ezininzi ezimnandi. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. And namhlanje we are trusting God for the great things. Amen. Sizemos apha sithe if we want to know. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Namhlanje ke ndiya continuation nalamba ke bazasukhumbulayo but tithes. Amen. Praise God. Amen. Siyakukhumbula isukulebeni. Amen. Amen. Singene ngamandla. Amen. Sizithi what are tithes? Amen. Zintoni izishumi. And then sizithi also ngizothetha ngelithi who pay tithes, but andakwazi ukungena because of time. So tonight I'm going to finish landa uthi who pays tithes. Namhlanje ke ngizawugqibezela la ndawo ithi ngubani obhatala izishumi. So that we must know who is paying tithes. Ukuze siyazi ngubani obhatala izishumi. So everyone will know ke ngoku after teaching namhlanje, ne? Wonke umuntu uzawuzi. Amen. Amen. You know who pay tithes. Amen. Let's go to Genesis 14 verse number 17. Awuzeke. Waphuma ukumkani waseSodoma esiya kumkhawulela ekubuyeni kwakhe ekutshabalaliseni uKedora Gomere nokumkani ebabenaye entibini yaseShave eyintili yokumkani. 18 uMelkizedeke ukumkani waseSalem waphuma enesonka newayini ube ngumbingeleli kaThixo osenyangweni. 19 wamsikelela wathi makasikelele uAbraham nguThixo osenyangweni umnini mazulu nehlabathi. 20 makabongwe uThixo osenyangweni obanikeleyo ababandezeli bakho esandleni sakho. uAbraham wamnika isishumi sento zonke. 21 wathi to 20, amen. 17 to 20, English. Sister Mechan. So present by the movie and English. 17 Chapter 14, verse number 17. And the king of Sodom went out to meet him at the valley of Shaveh, that is the king's valley. After his return from the defeat of Chedorlaomer and the kings who were with him. 18. Then Light torch. Ngahambi ngakulomba, ngahambi ngaloba ngiyocina. Hamba ngapha kwesibhika. 18. Yes. Then Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. He was the priest of God Most High. 19. And he blessed him and said, Blessed be Abram of God Most High, possessor of heaven and earth. 20. And blessed to God Most High, who has delivered your enemies into your hand. Khawufunde igqibo verse 26. Verse 20. 20. And blessed be God Most High, who has delivered your enemies into your hand. And he gave him a tithe of all. Amen. Phela lapho verse 20. Amen. Amen. Apha ngoba namkhumula ilot. Unantsika uAbraham waye kwakuthinjwa uLote namakhosikazi akhe nento zakuLote. Yho. Amthi bamba nabo. So Abraham ke ngoku apha uyasukela utshaba uyohlamba uLote. Ne. And atogqiba kunye neservants zakhe baye pha bayohlangana. So kusemva koba elwile woyisa wabuya noLote nezinto bezithinjiwe. It was after Lot. Amen. So here we found Abraham, Abraham and his army of 300. Nomkhosi wakhe abangakana abayi 300.
and 18 servants. Nabakhonzi bakhe abayi-18 returning from the battle where they rescue Lot from the enemy. They are returning from the battle. bebuya emfazweni. So when Abraham meets Melchizedek, a priest of the Most High God, ubuya yena uyodibana nompriest. Amen. Ndimsecela ungabhoreki umfuzi uvutha iqhungu angakuphosi ungaqothi utheni namhlanje ngathi uyasozisa mamzali hayi sengiqala uShumayela uyokuthuka selivale. So when Abraham ke ngoku eyodibana with the priest of the Most High God, he pays his tithes. Wabhatala isishumi sakhe. Amen. Because he have won the battle. Ngoba eyiwinile imfazwe. Pay his tithes. Wakhupha isishumi. Now, this is the first record we have of anyone paying tithes. Indawo yokuqala le apho sibona khona umuntu ebhatala isishumi. It is the first record in the Bible. Apha eBhayibhelini. Amen. Abraham, we found in this book of chapter 14, Genesis. Siyafumana apha kwincwadi kaGenesis. It was the first time we hear about this word tithing. Kokokuqala sisiva igama lesishumi. Amen. So you must know, Gelon, it's very important. Yazi leyo ibalulekile indawo. This is the first record we have of anyone paying tithes. Amen. So in Genesis 28, UGenesis 28 ke ngoku. we'll have verse 12. Verse 12. Amen. 12 yotsho ku-22. Amen. Okay. Makhe simtyhile. Yabona uba ku-after u-14. After ke ngoku Abraham, we heard that he paid first tithes for the first time. So after, especially unongqobe department, bayimamele teaching, bazokwazi izikisa ku-departments. Amen. This is so deep that ndizothetha ngento ezideep kakhulu namhlanje. That's why ndingafuni ube kumoya imamele straight kakuhle. Amen. Chapter 28, verse number. Okay, I'll tell you, Masi, Fundu verse Bani. 28, verse number. Verse number 22, masifundela verse number 22. But I'll send you uzoyifunda from verse 12 to 22. Amen. But let's, because of time, I have many verses in that. Only verse number 22. English and close. Leli litye ndilimisileyo lasisimiso loba yindlu kaThixo nento zonke othe wandinika ngokunika isishumi sazo. Amen. Okay, kawuqale ku-20 mntana. 20. Wabhambathisa ngesibhambathiso uYakobi esithi, ukuba uThixo uthe wabanam, wandigcina kuyo le ndlela ndiyihambayo, wandinika isonka ndadla, nengubo ndambatha. Wamnika ntoni? Isonka. Wathi bamnika ntoni? Wathi qo bamnika ntoni? Nothi sifunke isidalwa zona sithathe isonka nengubo wambatha. Amen. So uye why, if God can provide me, kutsho ukuthi yonke into mos when you're working you want something, you want a plate of food. Amen. And then ukwazi na uthenga impahla. If uye wandinika isonka ndadla nengubo ndombatha, so ngamagama if undiye ndawufumana umsebenzi sisibhambathiso, uThixo izinto ezidivese kwenza akanayo isibhambathiso. Because vows between you and him. Amen. It's just a prayer engenazo izinto. Akho nompromisa ngayo. Amen. He prayed eqezayo. uThixo, many people have failed God after they have found the bread. Amen. And clothes. Amen. Le nto movie uThixo yoba ubhambathisa. If God, you can
give me a job. I will not be like others who have failed you. andofana nabanye abathe bohlulakala. And ke lena lento ufuna ikukhumbule naxa kuba kuthi gogo unika umsebenzi. Were you faithful now? Nantsi enye into kaloku ufuna sokuwu-desperate now. Were you faithful before? Ngabe uthembakele nakuqala. If you were faithful, Uba ubuthembakele remind God mkhumbuze ke ngokuthi about the 10th part. You've been faithful to pay tithes during that time. So, would the Lord give me a job again? Because I was faithful to the first one. utsho ukuba ndinike umsebenzi ngoba bendithembakele kuwe ndisaphangela. Amen. Go down with the verse. 21 Ndabuyela endlini kabawo ndinoxolo uYehova woba nguThixo wam. 22 Neli litye ndilimisileyo lasisimiso loba yindlu kaThixo nento zonke othe wandinika ndokunika isishumi sakho. Because he understood that everything that I have Uyaqonda uba yonke into anayo is coming from God. isuka kuThixo. And then you'll never pay tithes if you don't understand the things you have worked to get it. Soze wasibhatala ke shumi uba awuyiqondi I don't yonke think- lento nayo isuka phi. You will pay tithes if you believe that everything you have is come from God. Uyasikhupha wena usibhatala ishumi xa uyazi. We are not going to struggle with that. Stories zakho si-clean. Awuzothi uThixo ndixakekile kule nyanga. You will. If the things that you have Uba izinto ezonazo are coming from God, zisuka kuThixo you will be faithful. Uthi ke uyawuthembeka. ngoku, you will be my God. Ngamanye agama kukhona abantu abathi bofumana izinto bawe bengabayedini. This person was praying for a car. Xa inemoto iyanga esithaveni. He is no longer coming to church. Xa inendlu ubhizi soloko ehleli endlini yakhe. Akasayihoyanga. Yuke abantu aphakulantethi mandihlala endlini. Ulibele uba I was praying for God to give me a shelter. Now ndinendlu. Indlu i-excuse yoba ndingamkhosi. So uthi, hey, kuyabhambathisa madoda. Amen. Yabona uba ndithi ngodiza nokhoselwa ndincokola into zobukumkani. Not zobukumkani ngoku. Because after we prayed and uThixo sathetha sesancola nje normal undibamba msinyane because we see after prayer atmospheric prayer ndithi yazi ngenye ixesha uThixo ufuna nje kule topic ndithetha ngaye tithes that we must be faithful to a point that we will not wait for people who have cars at Bethel. Akuzubakho imoto apha ngosike kubekho abantu abazokhonza apho banemoto but abantu bazoza apha bengenamoto babe nemoto ngoba bebekhonza apha. So if we are waiting for the people who have cars, Uba silinda abantu we are abanemoto wasting our time. sichitha ixesha. Sithi abazoba nemoto. Hallelujah. Amen. Jesus. Amen. It's another thing uba kuthiwa kugcwele imoto phaa ngezava hayi bayashumayela abazapha kude kwafika nabantu abanemoto. No, we don't want that big kind of place. Asiyifuni le Sincede thina. Jesus. The cars that you are waiting, imoto esizilindileyo the owners are here. abantu bazoba lapha. We don't want people who have cars esingayazi i-testimony yabo. Unemoto lona siyazi i-testimony yabo. Sifuna ubona abantu abasithi esisedla ngokubona ukanyuka apho uqoma le ndlela. And if you in your mind you don't believe that you have car, you are limiting God. Nditsho nogogo they must go and make it driver's license because after this teaching and you are following this teaching, expand your territory. Hallelujah. Amen. Amen. So, which is going if you are trusting God for bigger things, Uba umthemba uThixo ngezinto ezinkulu go and write in and say, bookisha for learners. You cannot pray for immortal. Ngokuthixo akakubless uzokuphula umthetho xa uqhuba ungena license uphula umthetho. Imoto iyafuna ukunika xa uzokuphula umthetho. So if you believe God that uyamkhola uThixo. Yes, Jesus. Oh my God. Hallelujah. mna ndilindela abantu mna after lena ntsika bayokwenzile nasi. Ngeke uthi uyayifuna imoto kodwa uyenzile nasi. And if you are looking at your ability, you don't know the power of tithing. If you are looking at your salary, yatsho sipha phezulu yatsho bamba izitshixo zemoto zonke.
Amen. Amen. I was coming from Exeter ngeLamoto ndandifika i-Avance ndithetha ngoDisemba weJanuwari ndanemoto. Hallelujah. Amen. Amen. Ndikwakelo Disemba njalo ndisitsho uba ndithi wonke umuntu uzodrayiva imoto ungayilindelanga uba uzoyidrayiva. Jesus. The following Sunday watathi ngalo kufike umntu wandika isitshuxo andikho ndisenza wandipha imoto. Hallelujah. Jesus. Amen. Ingxaki, our minds are limiting God. Sinemida. We are able to see that according to how we are not faithful in tithing. Indlela esitayitha ngayo iyasibonisa uba thina asimkholela uThixo. uThixo walenkonzo mkhulu ngohlobo loba no one oqeshiweyo kulo nyaka ofake isivo interview yet anikamkholela uThixo lenkonzo. Jesus. Amen. Jesus. Because according to the understanding of government, no one can be employed without producing a CV, and we need some qualifications. But because of the God that we have, the God of this church, uThixo kule ndawo. He will break laws, He will break limits. The things that's supposed to limit you. Izinto bekufanele uba ziyakunqanda. God is trying to show us in this church that I'm ready, but you are not ready. uThixo usibonisa uba ulungile kodwa thina sikalungi. If He was able to give a job, bangapha abantu baqeshiwe. Bangapha zingaphi prison what? 3, 4, 5 ngosihla. Usihla akakho pha. But the same testimony that I can't produce a CV. Can't get a interview. Hallelujah. Amen. Amen. It is the sign that God is ready, uThixo yena ulungile. but you are not ready. Hallelujah. Amen. Amen. So if in order for you to drive a Mercedes-Benz, ukuze wena ukwazi uqhuba imoto work for yakho. 10 years, abanye bathi basifumane bepensionile Mercedes-Benz, kuthiwa uyipensionile because aqhubekile. Amen. Amen. Because our God is ready. Ngenxa yokuba uThixo wethu elungile. Amen. Amen. We need to be ready Nathi kudinga kuba and silungile. be faithful in tithing. Sogqiba sithembeke kwizishumi. Ndiyathetha namhlanje. Amen. Ekubingeni ndiyathetha. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So there are places where also hey, if I can receive that call, and apply, but if I can receive that call, Bandingafumana nje la phone. call after you are delaying your things. If I can receive that call, when you must be ready, because already in the realm of the spirit you are already there. Ngokwela kwamoya ilizwe sofikile You need to do verse 22. udinga uba wenze nje. He paid his tithe. Uthi wakhuphisha wathi wabhambathisa. You need to wena ngokuthi uNkulunkulu, if I'm going to be a traffic officer, I'm go and research salary thini uthi imali ethile uba udunike ihleli pha idunifake pha. Ayindivo bazalwane. Go and research ba i-traffic officer amkela malini uthi ke ngoku isishume sile mali yakudala sikhavalisha into enintsi apha enkonzweni. You are delaying progress in your temple. My God. So Jesus. you need to make a vow to God before you receive a job isibhambathiso phambi kokuba ufumane umsebenzi. and be faithful. Uthembeke futhi. If you are not faithful with 350, forget about the big things. Uba uthembekanga kwi-350 libala kwinto ezinkulu. Because you were through like 350 was. Now we're not talking about to you. If you can, you unokwamkela 45,000, because uzoyamkela 45,000. Hallelujah. If no kwamkela 45,000, you don't need imagine 10% of 45,000. 4.5. Wohlulwa like 350, imali lika 350. 35. Wohlulwa like 35 rand yeshumi. Yini. Wohlulwa like 35 rand.
That is why we stay in one place, because we are not faithful in small things. asithembekanga kwezinto ezincinci. The reason God, it was God who allowed the government of this country to make sure bakhuphe 350 for abantu. uthixo wenze urhulumente anike Kahle kahle is prophetical land. You receive 350, ungenzanga nto. And then you didn't sweat for this 350. Yet you are not faithful for what you have never sweat. Awuzuphinde ubudgetele transport ne-lunch kule 350. But you're not faithful to this 350. Ndingathetha namhlanje. In fact, you were not qualifying. Busokola nedatha uba ungene ngoba uregisterisha. But uNkulunkulu wavula ingcango. Thought that you will be faithful. uzawuthembeka But yet you are not faithful. kodwa awuthembekanga. You don't believe God for bigger things. Awumkholwa uthixo ngento ezinkulu. Learn to discipline yourself now. Funda uba discipline kule incinci. I-50,000 zokwazi njani sikhuphe ishumi sami. Because now ku-300 yabona abantu abaphangelayo uthi umuntu esakhupha ishumi apha ufuneka ebale i-transport, funeka ebale i-rent, funeka apay, ebhatala izinto, abhatala i-insurance, abhatala imibutho. Uyabona, wena you are not paying, you are paying nothing. Uze njalo, but it is hard for you to pay 35 rand. Amen. Amen. So the complaints that you have today, Izikhalazo nazo xa kunamhlanje. God is not going to answer your complaint. You need to do right. Thixo akazophendula enza kakuhle wena. Amen. All right. Now in Genesis 28 verse 12 and 22 bazalwane, many years later Emveni kweminyaka emkile we found Jacob, sifumana pha uYakobi, Abraham's grandson, umzukulwana kaAbraham, fleeing from his house, an angry brother. ebalekele umnakwabo. That night while Jacob slept, he had a vision. Wathi ke esalele ngobo busuku wanombono. Amen. Amen. That was a vision. He saw a ladder that reaches heaven, Wabona ileli phaya efike ezulwini. and on it he saw angels Pha kuyo ileli leyo wabona izithunywa going up and down. zisehla zisenyuka The ladder. ya ulaleli. Amen. Amen. Yeah, he saw a vision Ubona umbono. because those angels were eating. He saw the angels going up, not coming down, Zisenyuka. taking his prayers up Thatha imithandazo yakho ziyinyusa and down. aphinde Which is- ziphinde zehle. They are bringing the prayer, the answers of his Bese prayer. ziza ke ngoku neempendulo Blessing will zemithandazo. not start there. Intsikelela iqala phaya. Ndiva nina vile. Because in Laget we are waiting, Tina, we are waiting for the blessings from above. Silinde iintsikelelo zaphezulu. There must be something that will come down. Makube khona into esuka ezantsi. Amen. Amen. And bring your things here. Ogqiba zihlise into zakho zizisa apha. Hallelujah. Amen. Amen. It is not the demons that are delaying your things. Ayingomadimoni ke adileyisa into You zakho. delay your things. Nguwe. Umbuzo nje umkobela kanye kunyuke nintoni kulaleli yakho. Because God is showing him what I'm about to do. Uthixo umbonisa le nto esezawuyenza. Ungayibona into ukuthi ndiphuphe manje kwindlu enjani, ngoma kwindlu enjani yabona uthi chithi ndiphuphe ngiphambele endaweni ethile. Yazi ba ngoku uqobo ukholo lakho lunyuke ingengenzeki la nto sekubonisile uThixo uba ndikusaphi, but ungabi faithful after the vision. Oh, Jesus. Because after the vision, in order for the fulfillment of the vision, Ukuze sikwazi uzalisekisa umbono lo. he made a vow. Wenza isibhambathiso. I already saw what you're about to do in my life. Sendiyibonile le nto uzoyenza ebomini bakho. I'm going to pay tithes. Zawukhupha ngoko izishumi. Jesus.
Hallelujah. ulotsho indiphuphe mandithwanga le ndawo uthini umbonile umbono but ungafiki ngoba kekho into ombambise ngayo ithile. Jesus. Amen. Amen. Uve kuthiwe tshinda ifowunele kuphele kulaa call ngazophinde okanye uye kwi-interview qha ugqibiswa uqoba nditsho ndatsho ukubonisile qha awukho zithembiso. Amen. Amen. You can pray uthixo akunike into yevekana ezimbalwa yekho akunike nje into yevekana ezimbalwa atsho gqiba alawo ingxaki andivani Jesus. unginika into yeveki ezimbalwa but atsho gqiba akufaka kwipressure uba ungakanophefumla afune ujonga uba xa ungaphefumli kule yevekana kulo permanent ngaba uzobehave njani. Jesus. Amen. Amen. And yet, now, the Lord spoke to Jacob that night Inkosi yathetha ke noYakobi ngoba busuku and gave him some promises. wamnika izithembiso. Amen. Amen. In that vision, he was giving him some promises. Kulaa mbono ebemnika izithembiso. It means God can promise you Ithetha ukuthi uThixo angakuthembisa in order for you to receive the promises of God. ukuze wena ke ukwazi ufumana ezo You zithembiso. must do the word. Enza izwi. Amen. Right. Yabona uNkulunkulu angathela umfundisi apha athethe ndithethe intsikelelo kuvuleke izinto zivuleke izinto zivalwe nguwe ngoba yanadini uphume uyolivala icala singekalivali thina uphume nomsini uphume ebandleni uvala icala olitshixele xa ungaphandle ndilibele itshaja ye-iPhone yam ibe kutshixe wena because kaloku awuyazi laa ungomso awulazi uba noba kunjani andizokuphinda ndibanide okanye andizomnida lo mntu. Amen. Amen. So in order for the fulfillment uba ndingathi kule vision sendibonile ndithi sendibonile kanti ndiyazitshixela Jesus. as promises. Amen. Kodwa abantu abazitshixele ngokwabo bazalwane kodwa. Jesus. Amen. Amen. Praise God. So when Jacob awoke, he set up a pillar Uvuka kwakhe uYakobi wamisa isimiso and named the place Bethel wayithiya loo ndawo uba yiBheteli or house of God. okanye indlu kaThixo. Jacob then promised God uYakobi wathembisa ke ngokuThixo that when he returned to his father's house, uba xa ebuya endlini kabawo he will give him the 10th of all he had. uya kumnika ishumi sento zonke. Bazalwane, this guy is homeless. Lo muntu upromise uNkulunkulu ngeshumi is homeless, usethafeni akakho nje akuthiwa hle ngimenshina umuntu osuke kokwabo lokuba lekubrother kazobulawa wanqula amahlathi udiniwe nje belapha wathembisa uThixo ngento enkulu engekafumana into enkulu anendiva nje akati bekhona payslip mamela isituation yakhe ithi you will never receive a job wena because the ID shendini ubuye baleka Jesus. ngalo ID shendini but because he has saw the vision from God promises nxa ibonile umbono he made about that I will pay tithes waphambathisa wathi as long as I'm going to change my situation uba uzotshintsha don't be comfortable inekwa kuyo because you too, if you can give me bread joyindlala lo muntu bunganika isoka. Amen. umuntu lothi akunika ikhabhathi afike iseyila tapa wemntu ungenanto Amen. ifridge yathembisa ukuduma but kwi-5 litre amanzi waqoba angizobe ngilindelekile I don't want food I want the promises because I will eat food and then I will not have food tomorrow I want the promises a blessing that is tomorrow because tomorrow will never come every day there is tomorrow even today there is tomorrow and tomorrow there is another tomorrow I want a blessing that is a tomorrow blessing the promise Isithembiso. from God. Hallelujah. So in order for me to grab my things ukuze ndikwazi ukulanda into uNkulunkulu akazifuni blessings
God does not need blessings. akadingi God does not need food and clothes. akadingi nempahla He nento only needs my 10%. udinga nje And He will provide. akunikeze And I will be faithful. ndithembeke As long as you're going to give me bread. uba uzandinika isonka ndilidle. Amen. Amen. So Jacob then promised God. After that, he promised God. So look at the continual line of progression. masijonge ke ngoku apha kumgca lo wempumelelo Amen. okanye woqhubekeko. Uyayiqonda uba lokhu tithes were paid by his grandfather ishumi esisabhatalwa on ngutakhulu wakhe Genesis 14. kwincwadi kaGenesis 14. Many years later, ngumzukulwana. Ngu-28, chapter 28, sibona umzukulwana. Amen. The way you are not faithful kuyo kwi-tithing, it will affect your family. indlela ongathembakanga ngayo iyakuthi Abantwana bajongile nje bawungakhuphe shumi. Kutsho ukuthi when you are faithful in the word, uvula umzila uba ibe yindlu le eba abazufunda kwenye ofunda kuwe. Amen. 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 Because the grandfather was obeying, he obeyed the word. wathobela izwi utamkhulu It caused his seed to be faithful. yenza ke ngoko imbewu yakhe naye ibe The nokuthemba father is no more there now. akasekho yena. Amen. But sebegcinwe zii-promises. Hallelujah. Hallelujah. Amen. They understand that Abraham was so blessed. Abraham yamazi uba waya kwi-country, a whole country eyabaphuwa kwakwindlala. He was the only man over rich. Kenya, Somalia, kuthiwe yi-country abantu abahluphekayo, kodwa utshoni noni eSomalia kuchekwa. Jesus. Hallelujah. Just by big kuthiwa phethemba lethu indawo yabantu abasokolayo. But babhide kusurvive nje ukuthi extend kangaka. Kwenza njani? No. It's just big. You don't change a place. I know like it's about mentality. You just change your mentality. That I'm not going to pick on pain. There's a pick on pain in the wilderness by obeying the word. wathobela izwi. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. So Abraham and his children paid tithes. uAbraham nabantwana bakhe basikhupha basibhatala ishumi. My question is, ingabe uNkulunkulu umkhonza nendlu yakho na? Ngaba pha kuwe wenzile wonke umuntu wenzile izwi endlini. Amen. Because whatever God is going to do in your life, you want to also do it to your family. nantoni ezakwenza ngithixo uyafuna uba ayenze nakusapho. Ayabamba nje abantwana bakho Abraham lento yobamba nabantwana babantwana bakho. Jesus. Ngoba faithful in tithing. ngoba ethembeke kwisishumi. Ilifa elikhulu kuba faithful in the word of God. Ilifa endodlulezi ngemalafa. Amen. Amen. Because la amafa omhlaba, that's why Jacob and his brother were fighting for amafa alomhlaba. But ilifa uJacob alifumana etough. Hayi bazalwane. Akalifumenanga ekilo kawili igqwetha apha. Usethafe nakanamali akhobazali, but I will be faithful in tithing, and it caused God to bless you. Because when he's retelling this one, when he said mfuyo uthatha phi mfuyo kodwa wasemphumile ekhaya kuba ngenza isibhambathiso bengekho my brother, and I was faithful to God because my grandfather was faithful. Hallelujah. Amen. Amen. Akunithekanga ndibe semsebenzi ichichi isitulo ofisini. Ngoba bakhona abantu abathi yasetyenzelwa lo life. Yabona? Yasetyenzelwa life libele lo Yesu. What do Jacob with his sweat? Because when we work, but when we pray and are faithful to God, God is working. Into zethu thina sifuna mandlethu. Jesus. Sinawo abantu besigidi izinto. Jesus. Amen. Amen. Ezalapha sisebenzile kodwa sisebenzele ezasezweni ngoba ezalapha zaphelele. Amen. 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 So umuntu ozobebili ba hayi sibethunana long this life is too short. Amen. Amen. Jesus. Amen. Amen.
Hey bazalwane, hey mandivale manje. Nasizivale. Praise God. Asigoduke. Amen. Amen. Now, in Jesus' days, Ngeentsuku zikaYesu the Pharisees were Abraham's children abafarisi eyayingabantwana baka-abraham were still paying tithes. bebesazikhupha izishumi. Yeah, there are people about izishuma zibe by on New Testament. I'll show you. They are serious. I'm telling you the truth. We'll be preaching this in China. They promote this thing in your culture is wrong. Banenza into yoba ayilunganga into yokubhatala izishumi. And they end up but twist scriptures. Amen. Baziguqula Amen. izibhalo. But in the New Testament, we see but that tithes, they're still paying tithes. Sizobona apha ke kuTestament entsha bebhatala They're still izishumi. paying tithes. So Bebezibhatala. during the time of Jesus, Pharisees were paying tithes, but they were the children of Abraham. Amen. Bebengabantwana baka-abraham bona. Hallelujah. And today, as the spiritual children of Abraham, Nanamhlanje ke njengabantwana baka-abraham bomoya need to pay our tithes. sidinga uzibhatala nathi izishumi. Because I look, he's lying. Yeah, what's up? Even his grandsons pay tithes. Nabazukulwana bazibhatala. And he is the father of. Amen. That's why Lazarus wafika ohlala esifubeni Abraham. Uyise omakholezo ufika sifikele kuye. Masijonge eBhayibhelini mhlawumbe amene obaphethe xa sitsho kuye. Genesis 17 verse 4. uThixo wathetha naye esithi, mna yabona umnqophiso wam unawe, uyakuba nguyise wengxokolo yeentlanga. Amen. Amen. For as for me, behold, my covenant is with you, and you shall be father of many nations. uNkulunkulu watshoyo ayikajikiki. Uthe you shall be a father of all nations. So we are children of Abraham according to scriptures. Nathi singabantwana bakho Abraham ngokwesibhalo. Amen. Amen. Galatians 3 verse 7. Galatians 3 verse 7. It was khona kodwa ndingathi iyavakala le nto ifundisi. 7. Yazini ngoko ukuba abaselukholweni ngabo abo abangoonyana baka-Abraham. Neva ke abasephi Elukholweni. ngabo abo bangantoni. Abonyana baka-Abraham. If we are the children of Abraham, Uba singabantwana baka-Abraham, why don't do as our father did? kutheni singazukwenza njengotata wethu? Amen. Amen. Therefore know that only those who are of faith Ngoko ke yazi uba abo bangamakholwa are son of Abraham, ngoonyana. not physical. Because why is it of faith? Because abazuba basenofeyila abanye. But because they were his spiritual children, he was doing the word, we obeyed the word. Ngenxa yoba singabantwana bakhe bomoya nathi Because sawunezizwe. tithing needs faith. Ukukhupha ishumi kudinga ukholo. Amen. John 8 verse 39. Aphendula athi kuye, ubawo thina nguAbraham. Athi kuwo uYesu, ukuba nibe ningabantwana baka-Abraham, ningeliyenza imisebenzi ka-Abraham. Amen. He says, when verses eating was not guaranteed. Therefore, know that only those who are of faith are sons of Abraham. So only those are of faith are sons of, unless you are not a believer. Amen. A believer is Son of Abraham. Abraham. Now, what you can Jesus? If you were Abraham's children, you will do the works of Abraham. Ingeyenza imisebenzi. Amen. The reason you are not paying tithes, Isizathu soba ningazibhatali ishumi, you are not the child of Abraham. awungomntwana kaAbraham. Amen. Amen. Does not matter. It does not matter
It does not matter. If you are young or old, ayikhathaliseki. Amen. If you are young or old, Umdala okanye umncinci, rich or poor, uyahlupheka okanye usisityebi. and as a child of the king, Njengomntwana wekumkani, it is your responsibility to tithe. iluxanduva lakho into yoba ukhuphe ishumi. Tithes are a part of our increase. Ishumi esi yinxenye yokunyuswa kwethu. If you want to be blessed of God, Uba ufuna usikelelwa nguThixo, then you give him your best. ngoko ke umnika oko Eyona yona igqibeleleyo, not what is left. okanye nothi le ishiyekileyo. Tithes is God's financial plan for the church. Ishumi esi licebo likaThixo lebandla. You can close your Bible, stand on your feet and pray. Father, we